Dyma Greta, a dyma ei ffrindiau Nia a Celyn. A nhw fydd yn rhoi y ddosbarth ffitrwydd Kangoo ar brawf i ni heddiw. Dych chi'n edrych ymlaen, merched? Fi byth yn neud yn y beth fel hyn o'r blaen, really. Fi ddim yn gwybod beth i ddysgol, ond mae'n edrych fel lot o hwyliau. Fi wedi gwneud fel dosbarthiadau arall fel aerobic a pethau, byth unrhyw beth fel hyn. Fos fi byth yn meddwl am wneud y chwaith. Yn ei hyfforddi, neu llai na hyfforddwr personol yr actor Matt Smith, neu Dr Who i chi a fi, Ian Bosley. Cyn cychwyn y wers, mae'n rhaid wedi arfer gyda'r esgidiau. Mae'n iawn, actually. Chi'n meddwl bod chi'n mynd i gwmpan, bod chi ddim? Felly, dyma'r trend ffitrwydd diweddara, ac yn ôl y sôn, da chi'n gallu llosgi dwywaith mwy o galoriau yn neud Kangoo nac wrthredeg. Ti'n iawn gael cyflwyniad bach i beth ydy Kangoo, a fi beth wedi bod mewn eisiau gymaint o boen mewn amser mor byr. Da ni mod yn gwneud am tua 5 munud a ni gyd allan o wynt. Mae'n lot o waith a mae'n hwyl. Ffordd dda o weithio mas, no? Ian yw'r unig hyfforddwr yng Nghymru ar hyn o bryd, ond mae'r gwersi mor boblogaidd bydd hi ddim yn hir nes bydd y Kangoo ar gael dros Gymru gyfan. Felly, mae'n debyg fyddwn ni gyd yn neidio gwmpas yn 2011. Mae'r wers newydd orffen, a dyn ni'n teimlo'n really egniol. A dwi'n blino. Fi'n blino, ond fi'n gallu dweud bod yn mynd i gael effaith da arno ni. Bys ni wir yn ystyried wneud e eto. Mae'n teimlo fel chi wir wedi wneud rhywbeth o werth i'ch corff chi. Mae'n wir yn hwyl hefyd. Bydd o'n siwtio pobl ifanc, pobl hŷn, so mae'n gret. Mae o yna i bawb, so byddwn ni'n awgrymu fe i unrhyw un.